Donald Trump'ın bu ikinci başkanlık döneminde Melania First Lady rolünü farklı bir şekilde yerine getiriyor gibi görünüyor. Görünüşü ve tavırlarıyla gizli sinyaller mi gönderiyor? Bu işaretler giderek artıyor. Elleri çapraz şekilde bacaklarının üzerinde kavuşturulmuş olarak yüzündeki nötr bir ifadeyle dakikalarca kımıldamadan oturuyor. Sonra bir an için dalgınlığa kapılır gibi oluyor. Bakışları kısa süreliğine kararıyor ancak First Lady hemen kendini toparlıyor. Yüz ifadelerini belirgin bir şekilde düzeltiyor. Poz vermek için önce ağzı kapalı bir gülümseme, sonra ağzı yarı açık bir gülümseme ve nihayet tüm dişleriyle tam bir gülümseme ve tekrar önünde sıralanan kameralara bakıyor. ABD Başkanı Donald Trump'ın eski eşi bir fotomodel ve kendi görsel dilinin çok farkında. 54 yaşındaki bu kadın son zamandaki esrarengiz yokluğu, yeni görünümü, evliliği hakkındaki spekülasyonlar ve perde arkasındaki rolüyle hala bir gizem olmaya devam ediyor. Ne gibi planları var? Beyaz Saray'a tamamen taşınacak mı? Bu videoda onun esrarengiz yokluğunu, projelerini ve geleceğini inceleyeceğiz. Donald Trump'ın 20 Ocak 2025'teki ikinci başkanlık yemininden beri bir konu medyayı meşgul ediyor. First Lady'nin esrarengiz yokluğu. Melania törende kocasının yanında ama sonra Beyaz Saray'da nadiren görünüyor. Geleneksel olarak First Lady'ler orada yaşar ama Melania New York'ta oğlu Barron'ın okuduğu yer ile Florida'daki Mar-a-Lago arasında gidip geliyor. Bu alışılmadık bir durum. Michelle Obama ya da Hillary Clinton'ı düşünün, onlar hep Washington'daydılar. Melania nerede sorusu sık sık soruluyor. Trump'ın ilk döneminde de 2017'de Beyaz Saray'a taşınmadan önce aylarca New York'ta kalmıştı. Şimdi 2025'te de bu alışkanlığını sürdürüyor gibi. Ekibi onun Barron için New York'ta ya da Palm Beach'te olduğunu söylüyor olsa da hala bu konuyla ilgili oldukça fazla spekülasyon var. Washington'daki hayatı sevmiyor mu yoksa? Yoksa politikadan bilinçli olarak mı uzak duruyor? Bazıları onun geleneklerden çok kendi özgürlüğünü ön planda tutan bir First Lady olduğunu ve sadece huzur istediğini söylüyor. En son Papa'nın cenaze töreninde Donald Trump'ın yanında görüntülendi ve bence her zaman olduğu gibi kıyafeti ve duruşuyla hem dikkatleri üzerine çekti hem de puan topladı. Ancak kocası için aynı şeyleri söylemek pek de mümkün değil. Vatikan'ın cenaze töreni davetiyesinde gri veya siyah takım elbise tercih edilmesi istenirken Donald Trump davetliler arasındaki tek mavi takım elbiseli olarak dikkatleri üzerine çekti. Ama tabii ki olumsuz yönde. Melania'nın yeni görünümü de dikkatleri üzerine çekiyor. Eski bir model olarak her zaman şıklığına önem veren Melania, son zamanlarda modern, sert ve kendinden emin bir tarz sergilemekte. Başkanlık yemin töreninde bile Melania Trump sensasyonel bir kıyafet giydi. Koyu mavi bir ceket, altında yüksek yakalı bir bluz ve o kadar geniş kenarlı bir şapka ki çoğu zaman gözleri bile görünmüyordu ve hatta kocası da öpmek için yanağına yaklaşmakta zorlanıyordu. Bu kıyafetiyle katı ama aynı zamanda çok zarif bir mürebbiyeyi andırıyordu. 2025'teki resmi Beyaz Saray fotoğrafında koyu bir pantolon ceket takım ve beyaz gömlekle ellerini masaya dayamış bir şekilde verdiği poz ile güçlülük ve bağımsızlık mesajı iletiyor. Bu pek çok izleyiciye House of Cards dizisindeki Claire Underwood'u hatırlattı. Moda uzmanları diyor ki bu aslında geleneksel First Lady rolünden bir kopuş. 2018'deki I Really Don't Care ceketini hatırlayacak olursak Melania modayı aslında bir mesaj aracı olarak kullanıyor ama bize ne anlatmak istiyor?
Melania ve Donald Trump'ın evliliği hakkındaki spekülasyonlar hiç bitmek bilmiyor. Yıllardır ikilinin dışarıdan göründüğü kadar yakın olmadığı söyleniyor. 2024 seçim kampanyasında Melania neredeyse hiç ortalıkta gözükmedi. Şimdi de nadiren birlikte görünüyorlar. Acaba ayrı mı yaşıyorlar? Kocası Ocak ayında göreve geldiğinden bu yana sadece birkaç gününü başkent Washington'da onunla birlikte seyahat ederek ya da ülke çapında onun yanında geçirdi. Melania Trump, First Lady görevini bir tür yarı zamanlı iş olarak yürütüyor. Her seferinde birkaç günlüğüne kamuoyunun karşısına çıkıyor ve ardından birkaç hafta ortadan kayboluyor. Ekibine göre bu süre zarfında oğlu Barron'ın eğitim gördüğü New York ile Florida Palm Beach'teki Trump malikanesi arasında mekik dokuyor. Fox News'e verdiği aynı zamanda ender rastlanan bir röportajda bu durumu şöyle ifade etmişti. New York'ta olmam gerekiyorsa New York'ta olurum. Palm Beach'te olmam gerekiyorsa Palm Beach'te olacağım. Melania Trump, kocası gibi kendisini alışılagelmiş geleneklere bağlı hissetmediğini ve işleri kocasının görevdeki ilk döneminden farklı yapmak istediğini de gizlemiyor. Kendi ayaklarım üzerinde duruyorum ve bağımsızım. Bu, Donald'ın yanındaki rolünü yeniden tanımladığının bir işareti olabilir. Tüm dedikodulara rağmen onun yanında kalmaya devam ediyor ama kendine özgü, mesafeli bir şekilde. Melania Trump neden bu kadar gizemli? İlk döneminde çocuklar için bir refah girişimi olan Be Best adlı bir kampanya başlatmıştı. Ama şimdi ikinci döneminde daha da geri planda. Büyük röportajlar yok, açıklamalar yok. Sadece ara sıra bir yerlerde bir görüntü veriyor. Perde arkasında mı çalışıyor? Yoksa spot ışıklarından mı kaçıyor? Melania'ya yakın kaynaklara göre Beyaz Saray'daki ekibi de bu kez çok daha küçük. Melania Trump kiminle sosyalleşeceğini daha dikkatli seçiyor. İlk First Lady döneminde kendini bazı çalışanları tarafından ihanete uğramış hissediyordu. Bugün her şeyin yolunu, yöntemini daha iyi biliyor. Ama bu sessizliği onun kontrollü ve hesaplı kişiliğine de uyuyor. Her adımı, her kıyafeti gibi planlı. Peki hedefi ne? Bu onu son yılların en gizemli First Lady'si yapıyor. Melania'nın gelecek planları neler? Aktif kalmaya devam ediyor ama politik olarak değil. First Lady'nin kendisi hakkında çıkan haberleri kontrol etme çabası başka yerlerde de kendini gösteriyor. Örneğin söylentilere göre Amazon Prime Video şu sıralar Melania hakkında bir belgesel üzerine çalışıyor. Bu tam da Melania'ya göre. İmajını kendisi şekillendirmeyi seviyor. Kendisinin de yapımcı olarak yer aldığı bu belgeselde kusursuz Melania görüntülerinin garanti olacağından daha şimdiden emin olabiliriz. Ayrıca Be Best projesini de devam ettiriyor ancak yeni büyük projeler duyurmadı. Sanki sert politikadan uzak durarak daha çok kişisel konulara odaklanmak istiyor. Bu acaba bir şekilde kendini yeniden yapılandırma yolu mu? First Lady kocası yeniden göreve geldiğinden beri hiç röportaj vermedi. Ama bir yandan da moda dünyasına bağlı kalmaya devam ediyor. İngiliz Hello Magazine dergisinde uzun bir fotoğraf serisi yayınladı. Kendi fotoğrafçısı tarafından koreografisi yapılmış, her şeyiyle kusursuzca düzenlenmiş bir tür moda fotoğraf çekimi. Melania muhtemelen Donald Trump'ın özel jetinde çalışırken, limuzinden inerken çekilen fotoğraflar hala bir model gibi düşünüyor. Moda onun dili, kendini ifade etme şekli. Bu görüntüler şunu gösteriyor ki Melania sadece Donald Trump'ın eşi değil, başlı başına bir marka. Peki Melania Trump cephesinde neler oluyor? Gerçek muhtemelen kişisel mesafe ile bilinçli bir karar arasında bir yerde yatıyor. Onun pek de ortalıklarda görünmemesi artık bir sır olmaktan çıktı.
Belki de kocasının çok sevdiği siyaset sahnesinde rol almaya gönlü yok. Belki de evliliği gerçekten sallantıda ya da kendisine Trump'ın yörüngesinden uzakta bir hayat kurdu. Gerçek şu ki ABD Başkanlığı'nın ve First Lady kurumunun geleneklerini yıkıyor ve bu da onu tarihsel olarak benzersiz kılıyor. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Peki bundan sonra ne olacak? Bir süre sonra Beyaz Saray'a tamamen taşınacak mı? Şu an için pek öyle görünmüyor. Geleneklerin baskısından uzak, kısmi zamanlı rolünden memnun gibi. Belki de kendi kurallarını yazan First Lady olarak tarihe geçecek. Melania hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz geçmişte yayınladığımız ve ileride yayınlayacağımız videolarımızı kaçırmamak, tarih, siyaset ve ünlüler hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olmayı, iletişim ayarlarını açmayı ve beğen tuşuna tıklamayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda başka bir konuda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.